Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, nkuko mubimenyereye, turi kuri Kibonobono Media, ca kinyamakuru canyu kidasiba kubaha bishasha. Uwo turi kumwe muri uno mwanya ni umujama wanyu, ariwe David Tuyisabe atazigwa Kibonobono, umukuru w'urunani rw'abarimyi b'igiterwa c'ikibonobono mu Burundi, Inasikoki. Ejo yari afise amakuru meza, yarakiye umuntu twubaha nyene nimero imwe w'u Burundi, Général Major Evariste Ndayishimiye atazigwa Neva, umujama wo gwaruka. Turabona ko David muri uno mwanya anezerewe, ngira afise n'ikindi agomba kutubwira. Duhagaze neza na neza mu ntara ya kera ya Rutana. Reka atwidondore, muramumenyeye, atubwire n'igituma turi ngaha. Murakoze cyane, ndaramukije abariko baradukurikirana. Ndi Davidi, ndagarutse kandi mfise umunezero, ariko umunezero nari nazanye usa nkaho ubaye nk'ugabanutse gato, ariko ndababwiye icyatumye ugabanuka. Icyabitumye reka ndakikubwire mu kanya. Hano rero duhagaze ni mu ntara ya Burunga, yahoze ari Rutana ya kera, komine yari Giharo, ariko ubu tugeze hano ngo ni komine Musongati. Kandi iyi komine kweri nimba ariyo bagize Musongati, ishobora kuba ariyo ya mbere nini mu Burundi mu makomine uko bagiye barayateranya, kubera igizwe na komine yahoze ari Giharo, komine Musongati nyene, ukaca ushirako na Mpinga Kayove. Ugiye kuraba aho hantu ari komine imwe, ni hanini cyane. Rero niho turi neza na neza mu kiyaya ca Kumoso, ahantu ubona neza yuko tutosiga inyuma mu gihe turiko turiyumvira imbona kazoza, gushira mu ngiro imbona kazoza. Natwe naho nk'abarimyi b'ikibonobono, mwibuke yuko uyu mugambi ari uw'Abarundi bose, Abarundi bari muri Australia, Abarundi bari muri États-Unis d'Amérique, Abarundi bari i Burayi, Abarundi bari muri Aziya no mu bihugu vyose vya Afrika, tutibagiye n'Uburayi ariyo Europe. Rero ukaba ufise umutima ubabazwa no kumva yuko igihugu cawe bakivuga arico ca nyuma kirimo abantu bakenye kw'isi, igihe cose uzova mu gihugu amakungu yemeza ko ico gihugu ca mbere gihinye kw'isi, bizotuma banagukengera. Uvuze kuva mu Burundi, baca babona ko akazi ukwiriye aba gukora muri toilette, naho wowe ufise ubushobozi bwo kugira. Noneho ivyo murabizi mu miryango iwanyu, iyo utemberewe n'umuntu mwajanye n'umukire, yidondoye akavuga ati: "Je ndi mwene Siyoni, je ndi mwene Ziranotse", uyo baca biruka gukerera inkoko yari mu rugo. Ariko ushitse bakaba bakuza ati: "Urya ni mwene Kabunyaza, mwene Kobero hariya yo renga renga inyabutongo." Ugize gatombora bazishizemo amavuta, bashiramwo amamesa, naho nyene ya yandi ya nyuma y'amakoweta aba yaramaze kubora, nta nkoko bokerera ku mwana w'umuntu agiye kumuhana. Rero ivyo niko bimeze niyo witwa kuva mu gihugu gikenye, mu muryango ukenye, naho warize kaminuza, bagufata nyene nk'umuntu ati: "Ah, uwo ni wa ndava hariya muri ba bandi batazi internet icarico, batazi umuyaga nkuba icarico, batazi kwikenura mu gufungura." Rero ukababazwa n'ayo majambo aho uri hose, ingo dukore, ingo twubake igihugu, dufashanye n'umujama w'ugwaruka Général Major Evariste Ndayishimiye, we adahengeshanya no kurara arateka umutwe yiyumvira ingene igihugu cotera imbere. Tumwigira ko vyinshi, kandi namwe tubigira ko vyinshi, kuko iyo muriko murubaka arya amazu bajya muri miroir, mwaba diaspora tukumva ngo inzu ngo y'800,000,000, mama we, kaca twibuka yuko iyo noti tuyumva uko nyene mu biharuro. Rega biratubabaza, tukimvira ati: "None usi mwene naka?" Reka tuba tubazi. Je ndazi abo twiganye ubu muri Canada. Ca wibaza rero umuntu mwicaranye ku ntebe y'ishuri, ugasanga hari n'igihe no mu kwandika yakurabirako wawe, kubera yagize agatru ageze muri Canada, ukazona yubatse muri miroir. Ca utangura kwimvira ati: "None jewe niyahure no kwiba?" Bihera aho nyene. Mugabo rero iyo muriko murakora bijya nako biraduteramera. Umugabo twibuke, twibukanye, ukaba ushaka yuko zirya nzu zanyu zikingirwa, ntuzo kuzibomora. Ingo rero natwe dushigikire utuduze. Kutuduza rero ni gute? Hano turi rero, twari twaje kuraba agatongo kangana n'hegitari n'inusu. Nivyo Eric? Hegitari n'inusu duherekwa kugura. Rero twakaguze n'akanyu kiyongera kuri ya yindi hegitari n'inusu duherekwa kugura hariya ayi mu Rutana, hariya mu Ruyigi ya kera. Rero hano hantu jewe vy'ukuri nahageze hanezereye cane, mugabo nasanze bimwe rero nabwiye ati umunezero wanje wagabanutse. Ciye nsanga ukuntu hameze hegeranye n'ahandi hantu hundi muntu. Naho nyene urabona ko ari ahantu heza, kandi nawe nyene yifuza kuhajya. Vraiment, nukuri ndabinginze, nubwo turiko turakora ibintu vyinshi, kwa kundi nyene mwadushigikira tugura hariya mu Ruyigi, n'ubundi muntu vraiment yoba bavyumva, ariko aca ndondera n'aka kantu tugateranye. Vraiment, are 60,000 toca turonka ubunyene abantu 100 bavuga ati: "Je ndagurare, ndagurare, ndagurare." Duherengerane kuri Eric, 60,000 uca uzana ngaha. Aha hantu urabona nahamagaze ko raho iwacu ni ngaha. Rero aha naho kuva ngaha gushika kuri kiriya giti kiri ku Gitiba, ukaca umanuka hariya, twaharuye dusanga umenga ni nk'amahegitari nk'abiri. Nkumva uca ugabura, ni nka miliyoni 12. Rero tuhateranye, tuhateranye, tuhafatanye. Aha mbere je kubera ivyizigiro n'ingene nizera yuko mushigikiye imigambi ya UNESCO canke Kibonobono, nciye mvuga ati n'umuntu twatuzanye wo muri komine kugira ngo tuhapime, tuhandikishe kwa kundi twavugana, tubanze tumwihoze maka tuburondere uno muntu hano hantu ce tuhafatanya. Vraiment rero amakuru nayo je ndindiriye commentaire. Umuntu wa mbere avuga ati: "Jewe a rimwe ndayiguze", boca babangana nk'100 gusa, miliyoni 12. Ahantu ca tuhateranyako tugura ngaha, nta siniriwe ndabagora, mugabo vraiment tugura aha je ndabagoye. Murakoze cyane. Rero amakuru yarayo. Ndi kumwe na Zombi cameraman, ndi kumwe na Desire Konate, umujournaliste wacu, akongera akaba n'umukozi wanyu akorera urunani Inaskoki, akongera kandi akaba ari muri komite nkenguzabikorwa. Tukunda kujana kenshi kugira ngo arabe ibiba biriko birakogwa mu maraporo azobaha, azobahe amaraporo yizewe. Turi kumwe na chauffeur na François Zaria Eric mwaje kwatwereka mudukubitira imitwe. Vraiment, Metropole Rutana muri hehe? Abandi bakunda kudushigikira ba Karaveri bande are 60,000 ngaha munyandikire jewe nyene, ivy'amatongo ni je navyisinye. Murakoze cyane. Hari hano hantu rero nagomba kubereka naha nahanyu mu butunzi dufise, naha muhashiremwo. Murakoze cyane. Tubandanya tubakengurukira rero kubona muguma mudukurikira kuri Kibonobono Media. Turanamushimiye cyane umwubahwa représentant David Tuyisabe. Murabonye umunezero wiwe, nico tumanezerwa kurusha. Tubahamagarira kandi kubandanya mugira subscribe kuri runo rubuga rwanyu, kandi mugire share kugira ngo iki kiganiro gishikire benshi, kugira ntutahe umutahe wenyene, ahubwo mube benshi bivuye ku makuru muba muronse. Turabashimiye cyane rero, mubandanya gukurikirana ibiganiro byacu. Murakoze.